Hospital Nasionál sei diretamente sosa medikamentu no konsumáveis bainhira estok la sufisiente iha armazén INFPM. Antes ne'e, Diretór Ezekutivu INFPM hatete katak estok ne'ebé daudaun ne'e disponivel iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku sei kobre de'it iha fulan Fevereiru ne'e to'o remata, no husi fulan Marsu ba oin sei utiliza ai-moruk ne'ebé sosa uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Maibé daudaun ne'e lista kuantifikasaun ba kompra medikamentu tinan 2025 ne'ebé Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu submete ona ba Ministra besik fulan ida ona, maibé seidauk aprova, nune'e INFPM seidauk hetan autorizasaun hodi loke prosesu aprovizionamentu. Durante ne'e Hospital Nasionál mak uza barak liu produtu medikamentu no konsumáveis, nune'e Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Vidal de Jesus Lopes hateten, bainhira estok medikamentu la sufisiente iha armazén, sira bele sosa direta husi kompañia rua ne'ebé halo ona kontratu, maibé utiliza de'it iha tempu badak. Em prinsípiu, fornesedór prinsipál ne'e husi INFPM, kona-ba ekipamentu ou medikamentus ou konsumáveis. Mas HNGV ne'e hanesan órgaun autónomu ida em termos administrativa, finanseira i patrimoniál. Nia autoridade rasik be no halo ona kontratu ho kompañia fornesedór sira, hodi fornese ai-moruk konsumáveis. Ami mós iha kontratu própriu ida ho kompañia sira ne'ebé mak fornese ai-moruk sira-ne'e. Ne'e mak ha'u temi beibeik iha okaziaun barak, kompañia sira sustenta ami karáter emerjénsia de'it. Se ami presiza, se justifikasaun husi INFPM, ami-nia pedidu tama iha INFPM katak ami presiza ai-moruk item 100. Karik INFPM justifika mai katak imi item 25 mak la iha, 75 iha hotu. Entaun 25 ne'e mak ami tenke sosa husi kompañia ne'ebé mak ami halo kontratu ba. Mas ne'e mós responde ho karáter emerjénsia de'it. Bele sustenta loron tolu, loron haat, ou semana ida, la, kompañia ida ne'ebé ami halo kontratu labele fornese ami to'o, sustenta ami to'o se fulan rua ka fulan tolu nian. Tanba lei mak hatete. Sira bele ajuda ami, fornese mai ho karáter emerjénsia de'it. Tuir prosedimentu normál, rejime aprovizionamentu atu sosa medikamentu no ekipamentu nia durasaun mínimu liu fulan tolu, no tarde liu to'o fulan sia, hafoin ai-moruk no ekipamentu to'o iha Timor-Leste. Daudaun ne'e estok ai-moruk ne'ebé disponivel iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku 78%, no estok out 22%. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.